Mejuah-juah turang ras senina, sope denga kita masuk ku kata pengalo-ngalo ras momo, mari ras simuliaken Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 278, si pemena ras peduaken. Kudahi rumah persembahen, segelah aku jumpa Tuhan. Bang Ia sumbul keriahen, enggo perena bangku kesangapen. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu, bage mbiar anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. I adep-adepen Dibata, si erkeleng Isa. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari sidengkehken momo kerna pendahin perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pertama, Majelis Runggun ras jemaat kerina nehken selamat ulang tahun man bandu turang senina kekelengen kami si berulang tahun i bas tanggal 24 seh 30 Juni. Panjang umur, sehat, Dibata si masu-masu. Si peduaken, mengingetken kerna penggalangen dana arah janji iman si enggo ilakoken i bas tanggal 21 April si lewat guna pembangunen ras renovasi gedung gerejanta, e maka isingetken kami man bandu kekelengen kami anggota jemaat si enggo menyataken janji imanna, bage ka pe si langa banci menyerahkan atau menyetor man panitia pembangunan i tingkat lokal alu nomor rekening si enggo lit bas momonta. Si peduaken i bas kebaktin pagi enda, ilakoken peridin man anak si kitik, emkap tergelar anakta Janari Pepayona beru Tarigan, pupus turang seninanta Peristiwa Tarigan ras Pirda beru Perangin-angin. Si peteluken momo si peduaken kerna kerja rani, Enda silakoken i bas wari Minggu si reh tanggal 7 Juli 2024, alu erbahan persembahan khusus i bas amplop si enggo isikapken, janah sitarohken kari ku lebe. Bage ka pe momo selanjutna emkap enggo ibuka pendaftaran untuk peserta katekisasi, janah ibenaken pagi bas pembelajaran enda mulai bulan September si reh. E maka man banta kerina turang senina kami banci mulai idaftarken ku majelis runggun. Bage ka pe i bas keriahen ukur, runggun ras jemaat mengucapkan selamat man Mamrenta si enggo mengikuti KPI i Denpasar janah banci bereken Tuhan kesempatan menjadi juara telu i bas Festival Cipta Lagu Rohani. Bage ka pe selamat man bandu permata kami si enggo ngikuti acara Kronika i Surabaya, enda dalam rangka acara Permata Klasis Bekasi Denpasar si enggo berlangsung i Surabaya. Meriah ukurta arah ketutusen ate ras pasu-pasu Tuhan, anak-anakta Permata enda banci ndatken juara sada tari kreasi, juara sada vokal grup, juara sada futsal, janah juara telu basket putri. Nterem jenda Permata, selamat ninta man permatanta. Bage ka pe momo selanjutna kerna pendampingan sermon KKR i bas wari Selasa tanggal 2 Juli si ertugas emkap Pertua Nande Erik ras tanggal 9 Juli Diaken Nande Emo. Janah momo i bas permatanta nari kerna PA sektor-sektor, enda baik Babarsari, Jalan Solo, bage ka pe Bulak Sumur, ilakoken i bas tanggal 5 Juli 2024 pukul 19 WIB. Man bandu Permata iharapken kerehenndu i bas PA enda. Bage ka pe i bas panitia penerimaan ras pembekalan mahasiswa baru 2024 si panitiana enggo ibentuk, enda mindo penampatta i bas kerina jemaat, enda kerna donasi, ya, pakaian-pakaian si layak pake, si lanai sipake, ntah si mejile denga banci sidonasiken man panitia enda. Bage ka pe majelis runggun ngataken bujur man bandu turang senina kami si enggo nehken persembahan perpuluhen ras persembahan pengataken bujur si enggo tersinget i bas momonta. Tuhan si masu-masu. Turang ras senina, bagenda momo i bas minggu enda, momo selengkapna banci sibaca i bas wartanta si enggo ibagiken di kerina media si lit i bas runggunta. Bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, ermangkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan, si erkeleng ate mereken kegeluhen dingen nepa kita tudu ras tempasna, mulia dingen mehaga. I bas si e Dibata ndilo manusia ertanggung jawab njaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka i bas minggu ngergaken hak ajasi manusia atau HAM enda, ibabai kita segelah sedar ras maka kerina manusia meherga i adep-adepen Dibata dingen ngergaken hak ajasi manusia. Alu mehamat iundang kami jemaat tedis kita kerina. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 217, si pemena ras si peduaken. bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia si sentudu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. O kam si kukelengi, sikeleng-kelengenlah kita, sebab kekelengen e rehna. Alu mehamat perpulungen ipindo kami kundul. Pujin man Dibata si Mada Kuasa. Enda kari sibaca alu perganti-ganti, sinen bagianta masing-masing. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguh la terunduh, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si tamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu kai e? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja guna merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Mari ka sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 319, bait 1 ras 2. ngakun dosa, enda pe sibacaken kari alu peganci-ganci. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisedari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? Ngaku kami, Tuhan, maka megati labo isadari kami, maka geluh kami meherga i adep-adepenNdu. Lanai idalanken kami sura-suraNdu guna njagai ras ngergaken kegeluhen. E maka lanai idah doni enda pendahiNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia. Kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Ngaku kami, Tuhan, maka kurang ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami, bage pe tinepaNdu si deban, seh maka kami lanai mediate dingen kepake nandangi teman kami manusia ras tinepaNdu si deban. Mari siakuken salah lepakta man Dibata i bas paksa teneng. Paksa teneng ibenaken. Paksa teneng enggo dung. Mari dage sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, arah Kitab Ende-endenta nomor 334 bait 1. Alu mehamat ipindo kami perpulungen tedis. Mari sidengkehken berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina si ngakuken dosanta ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahen nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage ka kal me belinna atena man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage ka kal me perkelengna Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi, e maka sipuji ka Ia alu ngendeken, "Tuhan si nemani aku." Selamat perpulungen kundul. Gundari sibegiken persembahen pujin i bas anakta nari, Brian Sebayang. Badia bengana hatiku, tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi hatiku Kau tahu, dan bahwa ku untuk lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Terpuji gelar Tuhan i bas persembahan pujin i bas anakta Brian Sebayang. Tuhan si masu-masu. Gundari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Bilangen 27 ayat 1 seh 11. Bilangen 27 ayat 1 seh 11 ibacaken kami. Anak-anak Selapehad si diberu: Mahlak, Nuah, Hogelah, Milkah, ras Tirsah, e me anak-anak si diberu i bas Selapehad, anak Heper, anak Gilead, anak Mahir, anak Manase, anak Jusup. Lawes ia ngadap Musa, i man Eleasar, peminpin-peminpin Israel, ras kerina perpulungen e i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, jenari nina, "Bapa kami enggo mate i bas taneh si mesawang, alu la nadingken anak dilaki sada pe. Ia labo nai pengikut Korah, si nimbak Tuhan, ia mate erkite-kiteken dosana jine. Adi erkite-kiteken la lit anakna dilaki nge, engkai maka gelar bapa kami arus masap i bas Israel nari? Berekenlah man kami taneh i bas bagin kade-kade bapa kami nari." Persoalen enda isehken Musa man Tuhan. Jenari nina Tuhan man bana, "Payo nge pemindon anak-anak si diberu Selapehad. Berekenlah man bana taneh i bas bagin kade-kade bapana. Berelah erta-erta tenading bapana nusur man bana kerina. Kataken man bangsa Israel, maka adi lit sekalak dilaki mate alu la nadingken anak dilaki, anakna diberu arus ngaloken erta-erta tenadingna. Adi anakna si diberu pe la lit, senina-seninana si ngalokenca. Adi senina-seninana pe la lit, senina bapana si ngaloken tading-tadingen e. Adi la lit seninana, ntah pe senina bapana, e maka kade-kadena si ndeherna si ngaloken tading-tadingenna e, janah jemaksa bagi ertana jine. Bangsa Israel arus ngaloken si enda jadi sada ketetapen undang-undang, sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. Haleluya. Terpujilah gelar Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ope denga sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, malem kel ate kami wari enda, i bas kami jumpa ras Kam, i bas kami jumpa i tengah-tengah perpulungen senina turang kami, gejapken kami uga keleng atendu man kami. Idah kami uga belinen kuasandu asangken perbeben kami. Ya Tuhan, betapa besar sukacita yang kami terima pada hari ini. Di saat kami menyembah dan memuliakan nama-Mu, kami merasakan kasih Tuhan lebih besar dari kasih dunia ini. Kami merasakan betapa besar Roh-Mu mendiami hati dan pikiran kami, jamah dan lawat kami, Tuhan. Kami mengimani Tuhan telah memberikan hak hidup kepada kami, hidup bahagia, hidup yang penuh sukacita, hidup yang penuh tantangan di dalam sukacita, hidup yang penuh pilihan di dalam kepelbagaian tapi bersukacita. Sering kami tidak mengalami sukacita lagi, tetapi hari ini kami percaya di saat kami mendengar firman-Mu, di saat kami menaikkan pujian, di saat kami menyembah Engkau, kami menemukan sukacita sejati. Tidak ada yang sejati di dalam dunia, tetapi Tuhan tak pernah meninggalkan kami. Berbicaralah kepada kami, ya Tuhan. Lawat hati dan pikiran kami. Hati kami tersenyum, pikiran kami bergembira. Tuhan menaburkan firman-Mu ke dalam hati dan pikiran kami, berurat, berakar, tumbuh dan berbuah lebat, berfungsi. Di dalam kebebasan kami, Tuhan nyatakan berfungsi. Apa yang kami pilih kiranya berkenan di dalam Tuhan. Apa yang kami putuskan kiranya menyenangkan hati Tuhan. Apa yang kami ambil kiranya sesuai dengan kehendak Tuhan. Ajarlah kami memahami kebebasan kami di dalam anugerah keselamatan yang Tuhan berikan. Ajarlah kami sungguh sportif, ajarlah kami sungguh taat, ajarlah kami sungguh merasa sukacita di dalam firman-Mu. Ajarlah kami, ya Tuhan, bergembira di dalam segala hal. Berbicaralah kepada kami, ya Bapa, sebab Engkaulah Allah, Allah bagi semua orang yang percaya, Allah bagi semua orang yang menginginkan hidup bebas di dalam Tuhan. Engkaulah yang mempersatukan kami di dalam kasih-Mu. Berbicaralah kepada kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, terpuji gelar Tuhan, malem ateta i bas kita ngaloken Kata Dibata, malem ateta i bas kita mpenangkih ende-enden pujinta, malem ateta i bas kita nembah muji Tuhan. Amin. Mari sialoken Kata Dibata i bas Kitab Kolose. Kolose 3 ayat 5 seh 11, iogeken kami i bas cakap Karo. Kolose 3 ayat 5 seh 11. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Kolose 3 ayat 5 seh 11. Kegeluhen si male ras kegeluhen si mbaru. Dage, bunuhlah biak-biak doni si la mehuli, umpamana erlua-lua, erlagu la mehuli, peraten daging, sura-sura si jahat, bage pe rangap, sabap rangap e me nembah man berhala. Sabap erkiteken si e maka reh rawa Dibata nandangi kalak si la ngikutken kataNa. Nai kam nggeluh rikutken lagu langkah si la mehuli, e me asum kam ercebah i bas kubang dosa. Tapi genduari ambekkenlah kerina si bage rupa, merawa, ngamuk, ras segat ate. Ola cekura ntah pe melasken cakap melket. Ola perguak, sebab enggo itangtangindu manusia si male ras kerina kebiasanna. Janah genduari enggo ipakendu manusia si mbaru. Kam genduari manusia si mbaru, si tetap ipebarui Dibata si njadiken kam rikutken tempasNa jine. Tujunna e me gelah itandaindu alu serta Dibata. E maka lanai bo erndobah kalak Jahudi ntah la kalak Jahudi, si ersunat ntah la ersunat. Lanai erndobah suku-suku asing, kalak Sekit si ianggap hina, budak ntah bebas, sabap Kristus kap kerina, Kristus ersada ras kerinana. Terpujilah gelar Tuhan. Syalom mejuah-juah man banta kerina. Syalom, selamat pagi, selamat minggu, syalom man bandu si baju mbentar. Gitu dia ya. Kami lihat dari atas ini. Selamat minggu, syalom. Syalom man bandu si baju megara. Mana suaranya? Lenga kam man? Ada nuansa merah ya. Iya. Mari undang kami kam kerina si salam-salaman kiri kanan. Damai Kristus. Ya, cirem kita. Sekali cirem la nggalar. Tambah berkat. Setiap kita cirem, tambah pasu-pasu, meriah ukurta. E maka sekalenda pe ngataken bujur kita man Tuhan, i bas jumpa senina ras turang i tengah-tengah kinirsadanta wari enda. Adi ngerana kerna minggu enda, e me minggu ngergaken hak ajasi manusia. Ya. Ngergaken hak ajasi manusia i bas GBKP ibahan i bas ibadah minggu. Enda pe ngataken bujur kal kita man Tuhan, me bage. Banci GBKP mbabai kita, ngingetken kita maka kita enda lit i tengah-tengah doni, tapi pe jadi warga surga. E maka i bas tema wari enda, ersada ras kerinana. Kami membayangkan tema ini di dalam bahasa Indonesia, dalam bahasa Karo memang katakenna ndai, Kristus ersada ras kerinana. Dengan terjemahan bebas, bumi dan surga bersatu di dalam Kristus. Ya. Kristus ersada ras kerinana. E maka i bas paksa enda pe lit penungkunen i bas pusuhta, ntah i bas pusuh kami, uga kin enda hak ajasi manusia seh maka ibabai kita i bas Kata Dibata. Enggo nge ngergaken hak ajasi manusia enda tuhu-tuhu bagi si ngena ate Tuhan? Enda pe ibaba kami ka kita i bas pengangkan pengertin. Adi biasana kami turah ukur kami mis erban pantun, adi idah kami ayondu, mis turah pantun bas pusuh kami, ya. Pantunna bagenda. Dari Cileungsih dan Depok ku Yogyakarta. Ja kam kalak Cilengsi ndai. Kalak Depok, oke. Iya, mantap, mantap. Kita ulang ya. Dari Cileungsi, Depok, ku Yogyakarta. Jumpa i gereja GBKP-nta enda. Adi enggo Tuhan ngerana, meriah ukurta, simpar pasu-pasuna. Amin. Adi nendu kaos kemuhen ise nge kalak Cilengsi ras kalak Depok. Tandaindu nge. Salaman kiri kanan lagi, perhatikan lebih jelas siapa yang di samping kita. Jangan-jangan keluarga kita ya. Iya. Enda luar biasa. Adi enggo kita penggalangen dana tanggal 23 ndai, ntah latihsa kerina enda kita ya. Tapi meriah ukur, ma bage? E maka sekalenda luar biasa, ngataken bujur kal kita man Tuhan. Reh teman-temanta si ndauh nari, lit Bapak Pendeta. Lit ibu kita yang alumni Cilengsi nari. E maka ngataken bujur kal kita man Tuhan, tepuk tangan untuk Tuhan. Ya. I bas keriahen ukurta sekalenda, mbabai kita pe ngataken bujur kal man Tuhan. Adi sioge i bas pengogen wari enda, kami mis inget kami lagunta ndai. Lit lagu baru ya, sebelum kita mendengar lagu pujian dari anak kita yang luar biasa tadi. Itu sangat menyentuh hati kami. Ya, menyentuh bagaimana Tuhan itu telah menyapa kita yang berdosa ini. Si la lit ergana enda, si enggo ndabuh bas dosa, enggo melket ku bas kubang, tapi iangkatna, ialokenna kita. Iberekenna kesahna man banta. Dia memberikan hidupnya. Dia memberikan hak kepada kita. Hak sebagai warga surga. Sungguh luar biasa kami melihat bagaimana anak kita tadi, ya, bernyanyi dan begitu meresapi nyanyian pujian itu. Seperti rusa. Seperti rusa, apa katanya tadi? Iya. Demikianlah kita juga ketika kita masuk di dalam rumah Tuhan. Betapa banyak yang menjadi kekuatan kita, baik dari pujian, baik dari musik, baik kehadiran kita. Kita duduk, kita melihat sekitar kita. Kita meresapi, bahkan mendapat energi yang baru dari Tuhan. Apakah hari ini kita juga menemukan Tuhan di dalam pertemuan kita? Apakah kita hari ini merasakan lawatan Tuhan di dalam bacaan dan khotbah ini? Apakah hari ini di dalam jabat tangan dan melihat mata teman kita, kita melihat Tuhan di wajah mereka? Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas pengogenta wari enda, Bilangen 27 ayat 1 seh 11. Bage pe i bas khotbah enda, bahanna Kolose 3 ayat 5 seh 11. Nderbih kami ertelepon ras teman kami yang telah 30 tahun yang lalu bersama berkuliah di Duta Wacana. Dia bertelepon, "Hai Julia, bagaimana kabarnya?" "Hai, baik. Ini Parmina ya?" "Ya." Dia telah jadi pendeta di Batam dan saya di sini. "Anakku tanggal 27 wisuda." "Hah? Di mana?" "Di Jogja." "Di mana kuliahnya?" "Duta Wacana." Wah, kita sungguh bersyukur ya. Gak terasa, Ibu Pendeta telah menyelesaikan satu periode. Gimana dulu kita, ingat nggak? Kami mengenang masa-masa kami yang lalu. Bagaimana untuk 1.000 rupiah, 2.000 rupiah pun begitu berharganya. Bahkan ke gereja, pelayanan naik sepeda. Kami tertawa bersama di dalam bertelepon itu. Kita telah berubah ya. Ya, kita telah berubah. Kita telah memiliki keluarga, kita telah memiliki hal-hal yang mungkin dulu saat kita kuliah kita inginkan dan Tuhan berikan. Kami berefleksi dan terharu, bahkan menitikkan air mata dan juga gembira. Kami bersedia, kita berjumpa ya. Ya. Ini adalah pengalaman kecil yang mungkin akan kita temukan di hari-hari yang akan datang buat Permata. Sesuatu yang berubah di dalam diri kita. Suatu keadaan yang dulu A, sekarang B. Yang dulu tidak bisa, sekarang bisa. Yang dulu saya orangnya cuek, sekarang familiar. Yang dulu saya orangnya minder, oh, sekarang lebih percaya diri. Yang dulu saya ini kok nggak kenal yang namanya si C. Oh, dia sekarang sudah menjadi pejabat. Oh, yang dulu yang nggak pernah bergaul itu, ya, dia sekarang punya banyak pergaulan. Ada perubahan. Sangat disayangkan kalau perubahan ini terbalik. "Ih, dia dulu pintar kali ya, tapi nggak jadi apa-apa sekarang." Kan berbeda ya. Aduh, gitu kan. "Ih, dia dulu kan banyak kali itu ketawa-ketawanya, tapi kok sekarang kok jadi pendiam ya? Kenapa ya?" Akan sangat menyedihkan juga perubahan itu ketika dulu begitu indah, sekarang sudah menyedihkan. Akan sangat rugi juga dulu yang begitu kompak, kok sekarang tidak. Ini adalah suatu perubahan-perubahan sosial, perubahan-perubahan karakter, perubahan-perubahan pikiran, perubahan-perubahan yang mungkin perlu kita renungkan. Siapa saya sekarang? Amin. Nah, siapa saya sekarang? Mengapa saya sampai di tempat ini? Apa rencana Tuhan? Apa hak saya di depan Tuhan? Berbicara tentang hak asasi manusia, kami menemukan tulisan yang indah sekali. Maka hak asasi manusia dalam perspektif agama Kristen secara abstrak dikatakan begini, setiap manusia lahir dengan hak asasi manusia yang melekat pada dirinya. Hak yang dimaksud ini dianggap sebagai hak yang wajib dimiliki oleh setiap manusia sebagai anugerah dari Tuhan Yang Maha Esa. Dalam tulisan Umar Seno Aji mengatakan, hak asasi manusia adalah hak yang melekat pada martabat manusia sebagai insan ciptaan Tuhan yang Maha Esa, seperti keselamatan, keamanan, itu hak kita. Kebebasan dengan sifat yang tidak boleh dilanggar oleh siapa pun dan merupakan holy area, ya, daerah suci. Daerah yang sungguh suci. Sehingga dikatakan di sini, hak asasi manusia menjadi salah satu aspek vital yang harus terus diperhatikan, meskipun di era modern ini hampir seluruh negara telah mendapatkan kemerdekaan, tetapi masih ada penindasan. Nah, saudara-saudara, senina ras turang, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas wari enda erlajar kita kerna hak asasi manusia arah Kata Dibata, maka i bas pengogenta ndai ibenaken i bas keluarga, i bas keluarga lit piga-piga anakna bagenda, anakna ndai gelarna Mahlah, Nuah, Hogelah, Milkah, ras Tersah, e me anak-anak si diberu i bas Selapehat, anak Heper, anak Gilead, anak Mahir, anak Manase, anak Jusup. Lawes ia ngadap Musa, Imam Eleasar, pemimpin-pemimpin Israel, ras kerina perpulungen i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, jenari nina, "Bapa kami enggo mate i bas taneh si mesawang, alu la nadingken anak dilaki sada pe. Ia labo nai pengikut Kerah si nimbak Tuhan, ia mate erkite-kiteken dosana jine." Anak-anak perempuan ini datang ke hadapan Musa dan mengatakan, "Kenapa kami tidak mendapat hak tanah? Kalaupun kami tidak punya saudara laki-laki, bahkan orang tua kami telah meninggal, telah tiada." Adi erkite-kiteken la lit anakna dilaki nge, engkai maka gelar bapa kami arus masap i bas Israel nari? Berekenlah man kami taneh i bas bagin kade-kade bapa kami. Ini adalah persoalan budaya, kesepakatan, dan tradisi yang ada di bangsa Israel bahwa tidak ada anak laki-laki di sana, hak tanah tidak ada. Tetapi para perempuan yang datang ini mengubah tradisi itu. Dengan keberanian mereka datang ke hadapan Musa, dan Musa menerima mereka, tidak langsung memutuskan persoalan, tidak langsung mengambil keputusan, sebab Musa terkenal sebagai hamba Tuhan, salah satu tokoh dalam Alkitab yang paling lembut hatinya. Dia sangat peka terhadap permintaan para perempuan ini. Ke mana dia harus menghadap? Persoalan enda isehken Musa man Tuhan. Dia datang ke hadapan Tuhan. Dia tanyakan itu kepada Tuhan. Dia tidak bisa menjawab. Sekalipun ada tradisi budaya, tetapi dia bertanya kepada Tuhan yang empunya hak hidup setiap orang. Jenari nina Tuhan man bana, "Payo nge pemindon anak-anak diberu Selapehad. Berekenlah man bana taneh bas bagin kade-kade bapana. Bereken erta-erta tinading bapana. Nusur man bana kerina, kerina, semua untuk dia. Itu adalah hak mereka." Enda genep kari i bas padan si mbaru, diberu ras dilaki seri i lebe-lebe Tuhan. Kami terpesona sekali dengan ayat ini. Saya memandang Musa sebagai hamba Tuhan karena saya bekerja di ladang Tuhan. Saya menyoroti Musa. Saya melihat juga hati Tuhan yang begitu baik. Bagaimana semua orang bisa boleh datang kepada Tuhan. Mempertanyakan diri kita di hadapan Tuhan. Kataken man bangsa Israel maka, adi lit sekalak dilaki mate, alu la nadingken anak dilaki, anakna si diberu arus ngaloken erta-erta tenadingna. Ini lebih jelas lagi. Dan ayat 9, 10, 11 terus diurut dengan cara pemikiran manusia. Jika tidak ada, jika tidak ada, semuanya ada jawabannya di dalam Tuhan. Kami lebih sungguh memperhatikan di dalam ayat 7, "Berekenlah man bana." Inilah yang menjadi penyambung bagi kita hari ini. Hak asasi manusia itu benar. Datangnya dari Tuhan. Datangnya dari atas. Hak hidup kita ini datang dari Allah. Tanah sebagai sumber kehidupan bagi orang pada saat itu, bertani dan sebagainya, itu adalah sumber di mana kehidupan di tengah-tengah dunia kita terima, rezeki kita, perekonomian kita, sosial kita. Itu diberikan Tuhan, berekenlah man bana, hakna, nina Tuhan. Saya sungguh berbahagia melihat ayat ini. Wah, tidak ada orang yang dilupakan ya di dalam Tuhan. Enda si pertama, si peduaken uga kitab Kolose ngerana Paulus antara hidup baru dan hidup lama. Ya, hidup baru dan hidup lama, antara surga dan dunia. Kita ada di dunia. Kita ada di tengah-tengah kehidupan yang begitu banyak sekali tantangan. Pertanyaannya, apakah kita menerima hak hidup yang bebas di dalam Tuhan itu sebagai hak kita? Di dalam kitab Kolose dikatakan, dalam bahasa Indonesia, Karena itu, matikanlah dalam dirimu segala sesuatu yang duniawi, yaitu percabulan, kenajisan, hawa nafsu, nafsu jahat, dan juga keserakahan yang sama dengan penyembahan berhala. Ketika kita renungkan ayat ini, maka hak hidup bebas itu di dalam Tuhan adalah hidup seturut kehendak-Nya. Kebebasan yang kita terima jika dihubungkan dengan manusia mula-mula di dalam Perjanjian Lama sebelum jatuh dalam dosa, maka kebahagiaan itu adalah ketika kita meninggalkan kedagingan kita. Itulah sejatinya yang diharapkan, yang diciptakan Tuhan, model kehidupan yang bahagia. Kita akan sedih ketika kita melakukan tindakan yang tidak adil, tindakan yang tidak senonoh. Jika hati nurani tidak lagi sedih melakukan kejahatan, maka dunia telah memiliki kita. Tapi ketika kita sedih, ada orang lain sedih. Ketika kita juga tidak senang, ada kejahatan. Ketika kita tidak nyaman dengan ketidakkeadilan, di sana kita dalam golongan orang-orang yang terus diharapkan menjadi orang-orang yang hidup baru dan dibaharui. E maka labo banci kita menghakimi kalak. Labo banci ninta, "Ia enggo bage jelmana." Hati-hati dengan mengkondisikan seseorang dengan pikiran kita. Belum tentu setiap persoalan menjadi berbeda bagi setiap orang. Dan tanyalah Tuhan saat kita tidak mampu menjawab apa yang terjadi bagi kita, sehingga pada saatnya Tuhan akan memberikan jawaban. Di sana kebahagiaan itu turun bagi kita. Itulah kebebasan dalam Tuhan. Amin. Ya. Apa yang kita harapkan di tengah-tengah dunia dalam proses umur waktu, baik anak kecil, remaja, yang sebentar lagi juga akan dibaptis, ada anak permata yang akan masuk kuliah, ada juga orang-orang yang datang dari luar kota kita datang bergereja, ada juga kita akan dengan proses masa zaitun, ada banyak persoalan dengan tubuh, dan sebagainya, dan sebagainya. Ada orang-orang muda berkeluarga menginginkan A, B, dan C, dan semua itu dibutuhkan di dalam keluarga. Begitu banyak cita-cita kita. Tanyalah Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Adi i bas ayat 9 katakenna, "Jangan lagi kamu saling mendustai, karena kamu telah menanggalkan manusia lama serta kelakuannya." Artinya, orang yang hidup menerima hak asasi dari Tuhan itu menghargai dirinya, menghargai diri kita, tubuh kita, menghargai pemberian Tuhan. Persoalannya dalam pergaulan mungkin kita akan sulit menghargai diri di saat komunitas itu menginginkan B. Di saat orang lain mengharapkan kita seperti mereka, kita sulit menghargai tubuh ini. Ya, baik anak perempuan, anak laki-laki, orang tua, sulit kita mengimbangi antara pikiran dan kemauan sosial di tengah-tengah lingkungan kita. Sehingga kita akan mendengar, "Wah, di sana terjadi mabuk-mabukan anak-anak Permata." Misalnya umpama adi anak Permata me labo. Adi enggo Permata labo ia nggit mabuk-mabuk. Gelarna pe Permata. Kita akan mendengar kelompok orang-orang anak muda di sana melakukan, wah, hal-hal yang dijauh lah ya, narkoba dan sebagainya. Mereka bingung untuk menghargai diri, sebab hak kebebasan di dalam Tuhan belum ditemukan dengan kuat. Allah mengatakan kepada Yosua, "Kuatkanlah hatimu." Kepada Yosua untuk membawa satu bangsa, "Kuatkanlah hatimu." Ini persoalan yang sangat berat ketika kita mengatakan manusia baru dan manusia lama di antara orang banyak, di antara kita, dan memilih hal-hal yang baik di dalam Tuhan. Masih bisakah kita tersenyum di saat orang ngejek-ngejek kita? Ini sulit ya. Orang lain bilang, "Wah, begini, begitu." Bisa nggak kita bertahan di dalam Tuhan itu memandang wajah kita? Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Genduari, adi sikataken maka Minggu ngergaken hak asasi manusia, si pertama lebe ergaken dirinta. Boleh kita bincang-bincang dengan anak, suami, Menghargai diri kita, hargai teman kita, hargai orang lain. Karena uratnya, uratnya, uratnya dalam iman kita, kasih Allah itulah urat daripada kita semuanya. Amin. Mari salaman kiri kanan. Aku menghargai kam, teman. Aku menghargai kam, teman, cirem kam. Iya, aku menghargai kam, teman. Ih, selama ini mejin kap kuakap anak enda, teja umpamana. Ih, mejin kal kuakap ia sekalian kok mejile. Ya, beda. Kalau mata kita sudah diisi dengan firman Tuhan, kok mejile. Ih, lanai singet utang temanta ndai. Utangta pe la singet, mau ke? Sekalenda ngergaken dirinta, mbabai kita meriah ukur. Meriah kal ukurta, sebab Dibata enggo ngkelengi kita. Orang yang pulang gereja, harapannya bahagia. Amin. Ya, bahagia. Kalau pulang gereja pun masih berjut, udah salah itu. Sampai kapan kita mau berjut terus pulang gereja? Nggak terdapat kita kebahagiaan itu. Pertanyakan diri kita. Adi memang kita anak-anak Dibata, mulih ku gereja enda, mulih gereja nari, ku japa pe kita lawes. Iya, aku sekalenda enggo hidup lebih baru. Enggo benar. Tapi sulit ya, kok sulit ini pikiranku ini, kok nggak bisa kudapat kebahagiaan itu. Jelek kali kurasa semua orang. Perlu itotoken. Reh kam ku rumah, totoken kami, mis. Kenapa saya tidak merasa berbahagia, nggak nyaman dengan yang ini ya? Kayaknya dia jahat kali sama aku. Mungkin kita dalam pikiran negatif selalu man bana. Jadi yang kita tak dapat itu ya serap negatif. Adi lalap kita ngataken mejin kalak, maka kita pe situhuna ngaloken mejin. Daya tahan tubuh ini pun lemah. Hati yang gembira adalah, adi Saitun enggo gembira, ya, enggo tehna rende, enggo tehna joget, enggo tehna menikmati masa Saitun, pensiunanna pe mengalir, apa bage? Apai kam mere, adi Saitun enda enggo mantap ia mere. Udah gembira, tapi dalam proses. I bas enda jadi pertanyaan yang sangat mendasar selalu sama saya. Ini kok banyak kali tugas, uang masuk kok kurang. Ini kan pertanyaan jahat di pikiran kita, tapi itu dipertanyakan. Ini kok begini ya? Kok begini? Tetapi ketika kita bergumul dan datang kepada Tuhan, dapat jawabannya, dapat. Wow. Ternyata pertanyaanku itu salah. Yang kupikirkan itu salah. Setiap saya memberi di dalam kebahagiaan, maka berkat Tuhan itu juga akan lebih besar. Kebahagiaan yang jujur dan tulus itu tidak bisa ditemukan sekali kedip mata. Tapi setiap orang yang telah menyelesaikan dirinya di dalam Tuhan, sudah selesai dirinya, luar biasa. Lit pe hutang adi untuk pembangunan lah ya biar. Oh, iya, aku lanai kari tergalariku ninta rusur. Si olang-olangi rusur kata Dibata, itu kita perlu pinggirkan dulu. Bagaimana? Saya saksikan waktu pembangunan itu, ketika di mimbar itu ditanya, "Kam lebe pendeta?" nina. "Hah? Aku pertama? Aku la kusangka ndai. Aku lebe," nina. Ih, weh Tuhan, memang dalam pikiran kita ada angka ya, untuk menambah yang sudah ada di gereja kan, angkanya kan begitu saya pikir kan. Tidak nina bas, tidak nina, angka ini nina. Weh Tuhan. Haleluya, haleluya, mama ge. Haleluya, haleluya. Gua garibane Tuhan. Enda angkana nina bas, enda angkana nina bas. Belasken. Adi Tuhan ngatakenca, enda angkana, belasken. Amin. Enda la kap sieteh melasken jape angka piga, angka piga, angka piga. Gemetar kita, mbiar kita. Gua kari aku, utangku tambah, utangku tambah. La sisungkun Tuhan. Sungkun min Tuhan, ia kari menyelesaikenca, ma bage. Sungkun Tuhan. Angka piga, angka piga. Ih, bas gereja pe enggo, jenda kai isungkun. Tuhan mau mengatakan, "Aku berkuasa," nina. Ini kejadian sudah berapa kali ketika kita mau menjumpai orang-orang di Jakarta Pusat. Di dalam pikiran saya, waktu mau berangkat itu, selalu ada dengar trompet, trompet. Kai ka maka trompet ini? WA, "Diaken, ada kam bawa trompetndu?" "Enggak," nina. Jadi pada hari Sabtu itu diaken ini carinyalah trompet di Jakarta sana. Ada kalian trompet, ada trompet sama kawan. Dapatlah sampai malam, baru latihan. Luar biasa. Tuhan itu mau berbicara kepada kita. Diaken, adi kam Ezra trompet, ku japa pe baba trompetndu. Sekalenda pe aturna baba trompet, ya kan? Enda me ia, adi yang sudah melekat di dalam diri kita, coba kita doakan. Kenca e me maka musik-musik i bas kita ndahi-ndahi teman, luar biasa di kami, rasaken kami itu dari Tuhan. Ngerana Tuhan e bas pusuhta e. Wah, ka maka trompet, trompet nina bas begi. Apa maksudnya ini trompet, trompet? Bagem ia adi enggo siidah Tuhan e, malem kel ateta, la kebiaren, la kebiaren. Hak hidup kita, hak yang diberikan Tuhan sampai pada level keyakinan dan selalu menginginkan kebaikan, itu level yang paling baik. Level-level enda si bentasi. Aku pendeta nina lit permatanta. Kok ini selalu keluar dalam pikiranku? Kok ini selalu, katanya. Itu level yang harus kam lewati. Umur 30 nanti kam bergumul tentang itu, kam lewati. Aku juga seperti itu dulu. Lewati itu. Yang menjadi persoalan nggak ada pertanyaan di dalam. Nggak ada pergumulan di dalam. Merasa aman, merasa hebat, itu persoalan. Tetapi ketika kita merasakan capek kali berpikir, ke mana jawabannya, di mana Tuhan, mau apa Tuhan, itu bagus. Lewati level itu. Maka kam akan melihat Tuhan. Dalam umur-umurndu kam akan melihat Tuhan. Dan kam membutuhkan orang-orang yang mendampingi untuk melewati fase-fase itu. Sehingga ketika kita sudah Saitun, lanai kita kolihen si lang-lang. Lit kap kolihen si lang-lang. Sitik-sitik cakap kotor. Aja, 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 nina. Lenga beres, lenga beres. Harus level SD ya, harus masuk ke SD. Harus dibereskan. Adi enggo Saitun levelna me, ia harusna latah-latahna bagenda. Ih, ertoto kita. Ertoto kita. Ih, ndai enggo ertoto, Bapa. Ertoto. Itu bagus. Kalau kolihennya begitu. Ama bagai? Enda kolihen pe si lang-lang. Kolihenna cakap kotor, kolihenna, ih, ia cakapna ngenca bagas, lang pusuhna mejile. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Tetapi karena kita sosial, kita senyum saja. Nggak mungkin kita tunjuk ke mukanya, nggak mungkin, ninta, apa bagai? Nggak mungkin kau begitu, ninta, nggak mungkin. Tetapi level itu tidak benar, tidak benar itu. Level orang yang hidup holy, katanya tadi kan, holy area, holy. Area kudus itu di hati kita. Dunia dan surga mengakui di dalam hak asasi manusia. Itu holy area. Holy area. Bebaskan diri kita dari kebiasaan-kebiasaan yang tidak baik. Ya. Ih, anak enda lucu kal. Adi lucu ya, Miss. Entah cakap ka ia, tawa ka kita. Ya, itu boleh-boleh saja ya, tetapi benar enggak? Kami mencoba untuk membawa hidup ini lebih sungguh. Ketika dari PowerPoint tadi ada kata Tuhan, T kecil, dalam hati saya, "Tuhan, maksudmu T besar," gitu. Karena dalam teologi ya, T kecil itu Tuhan dunia. Nah, cara orang memandang akan berbeda. Menangkap, Tuhan itu maksudndu Tuhan T besar. Saya tidak berani bikin kata Tuhan T kecil. Itu hidup saya. Sehingga kalau ada, "Ih, Tuhan itu maksudmu T besar." Ini adalah spontan, spontan. Tidak bisa dibuat-buat, bukan juga kesalahan mereka, tetapi hal yang perlu dikoreksi. Mau begai? Hal-hal yang perlu dikoreksi, hal yang vital di dalam hidup kita. Ih, kenapa sih mama ini cerewet kali? Ini kan cuma tulisan. Tulisan itu jiwa kita. Kapan kita bisa mengubah tulisan yang kecil itu menjadi besar di sini? Karena kita mengakui T besar itu Tuhan. Boleh nggak bercanda? Ya boleh. Bisa nggak kita bercanda? Bisa. Saya juga orang yang paling suka bercanda, tetapi belajar bercanda yang benar. Wah, ini agak sulit ini ya. Level-level yang agak sulit, bercanda dengan benar. Keren ini, keren. Belajar dari Jogja tahun 93 sampai sekarang, satu kata dalam PAK, pendidikan agama Kristen itu salah satu bercanda dengan benar. Ih, itu levelnya luar biasa kalau bisa bercanda dengan benar. Kadang orang bercandanya, kuping kita cekrek, kita, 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 tapi nggak bisa kritisin orang setiap saat kan? Nah, bagaimana kita menghadapi hal-hal yang tidak sesuai dengan diri kita, tetapi kita bisa? Hak azazi manusia itu berhak untuk menerima berkat Tuhan, dan kita pun sebagai hamba Tuhan, sebagai anak Tuhan. Ya Tuhan, turunlah hak-Mu kepada mereka. Berikanlah hak itu. E maka i bas wari enda, ersada ras kerinana, saya membayangkan satu kata seperti, dunia ini kalau kita makan cabe, itu enak untuk semua makanan ya, pada umumnya. Garam, itu enak untuk semua pada umumnya makan. Dan juga durian, bisa ditaruh di mana pun bisa, itu enak dia. Makan sama bolu juga enak durian ini. Dan banyak hal yang menggambarkan satu bisa membuat semua menjadi enak, bisa juga menjadi rusak. Persoalannya adalah kebebasan kita di dalam Tuhan, apakah bisa berguna? Ada tiga hal yang dipertanyakan di dalam teologia kebebasan, yaitu yang pertama, hak kebebasan kita ini apakah berguna? Kita ingat sama-sama, saya ini orang bebas, saya sudah begini, berguna nggak dengan orang lain? Kalau nggak berguna, ngapain kita lakukan? Berguna nggak untuk kita? Hanya untuk kita? Tapi kasih pasti berguna bagi banyak orang. Yang kedua adalah ketika hak demokrasi. Jika melalui YouTube kita akan menyampaikan firman ini, maka termasuk juga hak beribadah. Ibadah adalah hak kita. Di mana pun kita berada, berdoa, dan mungkin kita tidak mampu menerobos itu, hal-hal yang di luar kemampuan, hak beribadah itu tetap ada. Dan yakinlah kita beribadah itu adalah hak kita. Yang ketiga, hak-hak sosial. Setiap orang berhak untuk mengusahakan kesejahteraan pihak-pihak yang lemah. Seperti Musa dengan anak perempuan ini, pihak yang lemah. Dia memiliki hak. Dan penuh kasih, dia tanya Tuhan. Orang gereja tidak boleh menekan orang lemah. Anak berundu si la lit nakanna, si la lit pencarinna, ula anggap remeh. Adi kita bas budaya, kalak si lemah e mon-mon tersingkirken. Adi enggo Kristen kita, ergaken kalak si deban. Amin. Adi erga, si erga-ergan kita kerina, rejeki e pe lancar. Utang anak beru e ndai pe lunasina nge pagi, tenang kam. Mbiar idah nayondu, "Ih, utangku ndai, utangku." La beluh ia erdahin. "Ih, utangku ndai, utangku ndai," tena lalap. Menghindar. Tapi adi ikepkep, "Mari teman, toto kita." Adi piga-piga nari lo padah nggalari me banci. Lo padah nggalari ningen. Nggak usahlah bayar ningen. Me, meriah ukurna, semangat dia erdahin. Pasti mehamat keliaman kalimbubu, enggo pasti. E maka sekalenda, tutup kami renungen enda, i bas keriahen ukurta arah sada pantun sekali nari, sebab ini sangat ngetren ya. Nah. Uga nina kalimbubunta. Cakep? Nah. Masih merenung ini semuanya. Banyak utangku, banyak utangku deh. Uga nina kalimbubunta. Cakep? Cakep. Dahinna, kalimbubunta ndai, e me kinihaganta, anak beruna. Amin. Iya, didahiken dahin kalimbubu ula mbiar. Meriah ukurta kerina i jenda, teklah kam ras aku, lunas hutangta kerina. Adi mulih gereja totoken lunas hutangta. Lunas. Adi anak-anak kai utangndu? IP-ndu harus 3,9. Utangndu e. Ma bage? Kai nari utangndu? Utangndu hidup sehat. Enggo ipebelin-belin orang tua kam. Sehatlah jasmanindu, ula kari la sehat perban, la bagi ukur ipanndu pangan si la sehat. Meriah ukur, lit hakta mindo man Tuhan. Apa hak kita? Apapun itu, minta kepada Tuhan. Tuhan akan memberkati. Malem ateta, terpuji gelar Tuhan, sisalam-salaman sekali nari, kataken, Dibata masu-masu kita, teman. Meriah ukurta, malem ateta ya. Paskah rembang lit utangna man bandu. Lunas utangndu, teman, ningen pe banci. Ya, baik, baik, baik. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si Mada Kuasa, Kam kap Dibata si dem keriahen ukur. Kam Dibata kerinana, si ngkelewati kami, si masu-masu kami. Engkaulah Allah yang baik, Allah yang memberikan sumber kehidupan, Allah yang memberikan roh menggelora di hati kami. Melekat, hak hidup itu melekat. Di dalam Tuhan hak keselamatan dunia dan surga sudah Tuhan nyatakan di dalam Kristus. Apa pun persoalan kami, kami percaya Tuhan memberkati. Kami percaya Tuhan membuka tingkap-tingkap yang tertutup. Dan Tuhan juga yang menutup tingkap-tingkap yang tidak baik, sehingga kuasa Tuhan lebih besar. Tuhan juga yang memberikan rejeki, kesehatan, damai sejahtera bagi kami. Kami sungguh berbahagia berangkat, pulang, dan berjumpa dengan keluarga dengan kebahagiaan. Berfungsi untuk menyehatkan kami semuanya. Persoalan tetap ada, tetapi kami percaya dan iman kami mengatakan Tuhan ada di sana. Tidak terbatas dengan pikiran manusia. Luas kasih Tuhan daripada kasih manusia. Inilah doa kami, syukur kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari tedis kita kerina, siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i tengah-tengah doni enda, ninta dage ras-ras alu sikap sempurna, sibelasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita kerina. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujur enda, Kata Dibata i bas Mazmur 25 ayat 6, "Ingetlah, o Tuhan, perkuah ateNdu, ras keleng ateNdu si tetap, si nai-nai nari icidahkenNdu." Terpuji gelar Tuhan. Mari rende kita sipuji Tuhan i bas pujin lagu pop rohani Karo, Lit Kerina Paksana. Sehat daging ibaba, mejuah-juah isi jabu. terpuji gelar Tuhan. Mari bengket kita ku bas doa syafaat, ibereken kesempaten man banta, ertoto, pribadi lepas pribadi. Pindolah man Tuhan. Lit hakta mindo man Tuhan, janah tanggung jawabta pe iberekenNa man banta bagi si ngena ateNa. Tadingken biak-biak kedagingen i bas kita. Pindo gegeh man Tuhan. Ertotolah. Sipersada totonta. Tuhan, Bapa kami, si mada kuasa bas geluh kami, terpujilah gelarNdu i bas wari enda. Malem ate kami enggo banci kami maba kerina pertoton kami. Tek kami enggo begikenNdu kerina pertoton kami. Enggo ietehNdu uga isi pusuh kami, ipenangkih kami kerina pertoton kami, sebab lit kap hak kami mindo, lit ka kegeluhen si membebasken kami, e me i bas Yesus. Ajarlah kami dem keleng ate, dem keriahen ukur, meciho pusuh kami, perukuren kami. Tiap wari ipindo kami gegeh i bas Kam nari, meriah ukur kami katawari paksa pe i bas Kam. Tuhan, i bas doa syafaat enda ertoto kami kerna bangsa negara kami, kota kami, i ja kami tading, i ja pe Kam si engkawali, pasu-pasuNdu simpar man kami kerina. Bage pe khususna GBKP berkarya, erguna man jelma si nterem, kami kap jemaat-jemaatNdu. Malem ate kami, Tuhan, i bas katawari paksa pe megegeh kami, perban Kam kap ulu gegeh kami, keriahen kami. Ertoto pe kami kerna anak-anak Permata si enggo kuliah, paksana skripsi, paksana tesis, disertasi, kerina enda mekuah ateNdu, gelah tetap ukurna ngikutken kai si enggo iprogramken kampus man bana. Bage pe ertoto kami man anak-anak Permata, ntah pe lenga Permata nandangi ku Jogja enda, berkuliah, ujian, enda pe Kam masu-masu Tuhan, bagi si ngena ateNdu. Idatna kemalemen ate i bas masa umur si nguda denga. Idatna i bas Kam nari. Tetapken ukurna, Tuhan. Kuatkan hati anak-anak kami ini di dalam prinsip-prinsip kehidupan yang benar, prinsip-prinsip kehidupan yang membawa berkat, sekalipun tantangannya besar di tengah-tengah sosial, keinginan daging, kesehatan pribadi, begitupun kesehatan pikiran, tantangan bagi anak muda. Sampai pada waktunya, sungguh besar kasih Tuhan. Kami percaya mereka mengandalkan Tuhan, hidup di dalam Tuhan, hidup di dalam firman Tuhan, sehingga Tuhan persiapkan mereka semua menjadi calon-calon pemimpin masa depan, memimpin dirinya, memimpin banyak orang. Tuhan, perlengkapi mereka dengan adanya GBKP Jogja menjadi rumah bagi kami semua, menjadi tempat ibadah, menjadi tempat pertumbuhan, menjadi tempat di mana kami bersukacita. Tuhanlah yang menolong dan memimpin kami majelis, pendeta, dan semua pengurus kategorial untuk saling mengasihi, menerima satu dan yang lain, bergembira di dalam Tuhan. Persekutuan GBKP Jogja sebagai rumah bagi semua anak-anak muda yang merindukan kasih dari surga, ada di dalam kehidupan orang tua, ada di dalam suasana gereja, ada di dalam pelayanan gereja. Tuhan, kami percaya generasi muda ini menjadi berkat pada waktunya. Terpujilah nama-Mu. Begitupun kami berdoa, ya Tuhan, untuk persembahan yang telah kami berikan, kiranya Tuhan memberkati. Begitupun sebentar lagi kami ada baptis anak kecil, Kiranya Tuhan memberkati buat saudara-saudara kami yang telah memberikan perpuluhan, ucapan syukur, nama Tuhan ditinggikan dan diberkati. Rezeki dan keluarga Tuhan memberkati. Begitupun pekerjaan kami semuanya Tuhan berkati. Bersama saudara-saudara kami yang datang dari luar kota pada hari ini, dari Cilengsi, Depok, mungkin juga ada dari Serang, Cilegon, mungkin juga dari tempat-tempat yang lain. Kami tidak menyebutnya satu persatu, tetapi Tuhan tahu bagaimana hati kami semua menyembah Engkau, bersatu karena nama Yesus di sini. Engkaulah Allah bagi kami semuanya. Engkaulah yang berkuasa bagi kami, sehingga persekutuan hari ini menjadi indah karena nama Tuhan ditinggikan. Persekutuan ini menjadi berkat karena ada kuasa Tuhan mendiami hati dan pikiran kami. Biarlah silaturahmi kami hari ini sungguh mendatangkan kebaikan satu dan yang lainnya, mendatangkan sukacita, kesehatan kami, sehat sosial, sehat jasmani, sehat rohani kami, karena nama Tuhan yang kami tinggikan. Kami percaya pada hari ini juga ada kuasa mujizat Tuhan bagi kami pribadi lepas pribadi. Kami merasakannya pribadi lepas pribadi. Tuhan telah melawat, menjamah kami dan menumbuhkan semangat yang baru, membuat kami gembira untuk lebih baik dari hari-hari kemarin. Mendatangkan sukacita, semangat, inspirasi untuk menjadi berkarya, berguna, dan bagi banyak orang. Tuhan, terpujilah nama-Mu. Kami juga berdoa rencana PPMB anak-anak Permata kiranya berjalan dengan baik, dan juga penggalangan dana telah dilakukan baik tanggal 21 April di Runggun dan tanggal 23 Juni di Jakarta. Semua orang yang telah mengambil bagian, baik sebagai panitia, baik sebagai pendukung dana, baik sebagai penasehat, pendoa, semua itu kami percaya Tuhan memberkati. Tumbuhlah iman kami untuk memberi. Tumbuhlah iman kami untuk bersukacita karena berkat Tuhan tidak pernah berhenti bagi kami. Tumbuhlah kasih Tuhan bagi kami semuanya, karena di dalam kepanitiaan, di dalam tugas, di dalam tanggung jawab, itu semua untuk kemuliaan Tuhan kami berbahagia. Ya Bapa, inilah doa-doa kami. Terpujilah nama-Mu, termulialah Engkau sekarang sampai selama-lamanya. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari bengket kita ku bas baptis anak kitik. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, malem ateta wari enda, senina turangta Magelang nari, si totoken bakal jemaat GBKP Jogja i Magelang, enda me peristiwa sejarah baptisen pertama untuk anak-anak. Totonta, perpulungenta i Magelang, piga-piga keluarga bengket kiniteken jadi perpulungen jabu-jabu. Enda me sejarah pertama i bas baptis anak kitik. Terpuji gelar Tuhan. Man bandu, bapa nande si naruhken anakndu ku bas peridin si badia enda. Erpalasken Kata Dibata, isingetken maka dosa enggo engkenai kerina manusia i bas doni enda. Arah sekalak manusia, janah dosana e maba kematen. Erkiteken si kematen enggo ngelangketi kerina manusia, sebab tep-tep kalak enggo erdosa. Tapi arah peridin si badia, iatanken mulihi ersada ras Dibata. Sebab arah peridin e kita itanemken ras Kristus, gelah bagi kekeken Kristus, kita pe ipegeluhken mulihi i bas kegeluhen si mbaru. Peridin enda tanda perkuah ate Dibata man kita si perdosa, kerna pengalemi dosa, penangtangen idur kematen, dingen idur si Iblis nari, gelah kita ibenarken. Peridin si badia, bekas persuruhen Kristus, jadi tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen. Man anak-anak si kitik denga pe iatanken ngaloken tanda peridin enda, sebab man bana pe esah padan Dibata bagi si isehkenNa man Abraham, maka ia me jadi Dibatana, ras seh ku kesusurenna si arah pudi. Dibata ndilo kita ras anak-anakta gelah rembak ras Ia. Terlebih pe enggo sieteh uga Yesus Kristus tuhu-tuhu erkeleng ate man anak-anak alu namaken tanNa i babo takalNa. E maka kusungkun kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pertama, tek nge kam man Dibata si sada Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia? Si peduaken, tek nge kam maka man anakndu pe esah padan perkuah ate Dibata arah Tuhan Yesus Kristus? Erpadan kam alu penampat Dibata ngepkep anakndu alu tutus ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata, gelah itandaina Tuhan Yesus? Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Iya, agak megang ban, gelah begi teman-temanta kerina. Dari Magelang ini. Ya, sekali lagi ya. Tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Ya. Ya. Terpuji gelar Tuhan. O, janari pepayona beru Tarigan. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Nah. Terpuji gelar Tuhan, tedis denga kam. Sibabai alu toto, mari kita ertoto. Tuhan, Bapa kami, si mada kuasa bas geluh kami, malem ate kami wari enda, enggo tambah anak Tuhan ibaptis. Terlebih i bas rencana toto wilayah pelayanan i Magelang, tambah keluarga ipanteki i Magelang i bas pelayanan. Rikutken si ngena ate Tuhan. Jabu enda ibabana anakna ku rumah pertoton, gelah ibaptis i bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Malem kel ate kami, Tuhan. Enggo isuankenNdu kataNdu ku pusuh orang tua. IberekenNdu pasu-pasu man jabu enda, gelah ia pe bengket kinitekenna i bas rumah tangga i Magelang, reh teremna ka perpulungen i Magelang, ikut i bas ibadah persekutuan i Magelang. Ajari kami kerina, baik sektor, banci kami pulung i Magelang, gelah banci ka pelayanen enda mpeturah ukur guna naksiken kuasa Tuhan. Malem ate kami kerina si pulung wari enda, naksiken pertumbuhen pelayanen, pertumbuhen kiniteken, pertumbuhen keriahen i bas Tuhan i tengah-tengah gerejaNdu, gelah kerina kami pe muat bagin i bas kami mpermuliaken gelar Tuhan i japa pe kami. Tuhan, malem kal ate kami i bas wari enda enggo tambah jabu si nehken keleng ate man anakna, gelah anak kekelengen kami enda i bas waktuna pe jadi saksi Kristus si paguh. I bas pertumbuhenna, tumbuh kembangna pe Kam masu-masu, terpuji gelarNdu. Enda toto kami, enggo aloken kami pasu-pasuNdu, hak surga, hak keselamaten enggo iberekenNdu i bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia man kekelengen kami enda. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Terpuji gelar Tuhan, genduari sibereken persembahen khusus, janah iberekenndu ope denga kita persembahen, surat tanda peridin, Tuhan masu-masu. Mari radu ras kita rende bagi ende-enden persembahen umum ndai, si hayati, seh maka keriahen ukurta tambah anak i tengah-tengah jabu Tarigan mergana wari enda ibaptis. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. Enggo iendesken kami persembahen kami. Geluh kami enda persembahen si tuhu-tuhu. Ipersembahken kami man bandu. Kekelengen kami, keluarga Tarigan mergana, enggo ibabana anakna ndeharana ku adep-adepenndu, terlebih pe anak kekelengen ibaptis. Tek kami, jabu enda pe turah kinitekenna i bas ndalani kegeluhen, i bas ngarak-ngarak pertumbuhen, perkembangen anak, bage pe pendahin ajar ia mbiar man bandu. Tuhan, persembahen si enggo iendesken kami pe erguna bas pelayanen gereja. Kami pe kerina, meriah ukur kami, enggo leben ipasu-pasundu kegeluhen kami, isi jabu kami, anak-anak kami, keluarga kami, pendahin kami. Pake kami pe jadi pasu-pasu i tengah-tengah keluarga, bage pe perpulungen Tuhan. Enda toto kami, Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amen. Mari tedis kita kerina. Bengket kita perpadanen man Dibata. Dibata nepa manusia menam seri ras Ia, dingen sentudu ras tempasNa. Selaku tinepa si meherga i adep-adepen Dibata, kai nge si jadi perpadanenndu man Dibata? Erpadan kami, Tuhan, tetap njaga diri kami si sentudu ras tempasNdu, alu engkelengi tinepaNdu si deban. Dibata tetap ersura-sura makeken kita jadi aronNa guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. Erpadan kami, Tuhan, jadi aronNdu guna nehken teman kami manusia, alu nehken keleng ateNdu man bana. I bas mpeteguhi perpadanenta, mari rende kita sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-enden 425 bait 1 ras 3. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah ndalani kegeluhenndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken hak azasi manusia, guna jadi gegehndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amen. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, ibadahta enggo dung alu mehuli, malem ateta, ope denga kita bengket i bas gereja nari, mari kita masuk ku paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina. Mari kita sisalam-salamen. Ya, bagi biasa i tengah-tengah gerejanta, lit dua hal nari si perlebe, kita nehken ucapan selamat ulang tahun man turang seninanta si selama sada minggu enda berulang tahun. Baik si hadir bas gereja bagi ka pe si mengikuti melalui live streaming. E maka man bandu, turang senina kami si berulang tahun, antara tanggal 24 seh 30 Juni, iundang kami kam tedis i Ngandu Kundul. Apai denga kam si erulang tahun, mari tedis kam, mari sisehken ucapan selamat ulang tahun alu ende-endenta. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, Tuhan memberkati. tahun man bandu kekelengen kami, bage ka pe i belakang nda selamat hari ulang tahun perjabun man Abang Pertua Emeritus Bapa Neni ras Nande Neni. Tuhan si masu-masu. Acarata selanjutna emkap Oh, ulang tahun perkawinan anak kami, Mei. Ya, ras kela kami. Panjang umur, sehat selalu. Tuhan memberkati bas tengah-tengah keluarga. Ya, man turang senina kami si enda denga erkebaktin bas gerejanta, Alu Muhammad, undang kami kam ke depan. Bage ka pe alumni si enggo dekah kita la jumpa. Mari reh kam ku lebe enda makana kita ketutur sitandan. Bas kita kalak Karo gelah sieteh orat tuturta, mari sidak senina kiri kanan. Si arah pudi ena mari ku lebe kam. Si enda denga kita ras-ras kebaktin atau sudah lama kita tidak berjumpa, alumni kami. Mari. Mari persilahken kami. Mari gelah. Mari. Ya, jujur. Lebe kam. Lit denga alumninta mari, ku lebe kam. Ya. Ntah anak-anak kami Permata si mbaru ku Jogja enda mari ku lebe. Ya, jadi bagi biasa, penggelaren merga tah beru kai bere-bere asal kutanta janah kai tujun ku Jogja. Kira-kira bagenda. Mari. Ya, bujur. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Ya, jadi, mungkin ban jarang kami gereja ku jenda, tapi kami labo pertama enda gereja jenda. Kami enggo lit hampir empat kali bergereja ku jenda. Tapi ban jarang kita jumpa, labo dalih akap kami. Jadi, perkenalken kami diri kami. Kami Pendeta Luther Efrata Girsang. Kami erturang ras Pendeta Julia. Kami bere-bere Barus, kempu Sembiring, Sembiring Depari. Dung e Nora Rumah, Katarina Ginting Suka, bere-bere Sembiring Guru Kinayan. Anak ibereken Dibata sada, Sema Aloina beru Girsang. Kami melayani i GBKP Depok Lenteng Agung, Klasis Jakarta Kalimantan. Berketepaten lit piga-piga kami jenda hadir, sebab mulai hari Jumat seh ndai lit acara kebersamaan Badan Pekerja Majelis Klasis Jakarta Kalimantan ras kerina Badan Pekerja Majelis Runggun. Jadi teman-teman kami ndai bergereja i hotel, sebab jam 9 enggo ia mulih. Kami bergereja ku jenda, lit kami piga jenda bas Depok nari, lit kami empat. Dung e jumpa ka kami jenda ras senina kami, Runggun Serang Cilegon nari. Ras mungkin kakak pe kuak Cilengsi nari, ras tah naruhken permen kami mungkin ku jenda. Ya. Jadi enda me sitik bas kami nari, pegancih-gancih kami akap kami kari petandaken diri kami, endesken kami man kam, kalimbubu kami, ndih, kalimbubu. Ya. Selamat wari Minggu, selamat sehat man banta kerina, salam mejuah-juah. Jadi, aku pe kupetandaken man bangku, aku gelarku Pertua Rudianto Ginting Suka, bere-bere Depari, kempu Tarigan Gersang. Jadi nande tengah jabu, beru Kacaribu, bebere Meliala. Jadi, asalta kutanta emkap daerah Dairi, kutanta Baturdan, Kecamatan Tigalingga, arah Berneh. Jadi, kami pe bagi si kataken pendeta ndai, perban acara kebersamaan ndai maka kami ku jenda. Aku pe enda denga aku gereja bas GBKP Jogja enda. Makana puji Tuhan. Jadi kita tading i Depok. Aku pe i bas runggun GBKP Depok nari. Endam perkenalken diriku man banta kerina. Bujur. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Jadi, kami pe petandaken kami, gelarku Pertua Bahtera Cita Tarigan atau penggelaran Bapa Sonya Tarigan. Jadi, memang kami tahun 93, 94 kami alumni Jogja enda. Kami marenda kuliah i UPN, tapi bagi biasa marenda GKKY denga, gereja keliling-keliling Jogja. Jadi, langa, artina la kami aktif Permata i bas Jogja marenda. Lit kari diaken taina aktivis Permata GBKP Jogja marenda. Jadi kami pe, aku Tarigan mergangku, bebere Ginting Munte, kempu Manurung. Jadi nande bebere Manurung. Jadi, kami pe melayani i runggun Depok Lenteng Agung. Janah kami bagi nina pendeta ras teman kami ndai, kebetulan kami bas Depok empat kalak ngenca reh ikut kebersamaan enda. Harusna pitu kami BPMR, tapi empat kami si berkat. Jadi, enda makap kami, si banlah kari orat tuturta, janah kam kari sekalak-sekalak mungkin erban orat tuturta kerina. Bagem akap kami si banci peseh kami bas kesempatan enda. Bujur, Dibata si masu-masu. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Jadi, kupertandaken diriku, aku pe, ya, setuhuna labo enda pemena. Ya, tapi mungkin karena jarang kita jumpa, ya, labo masalah, ndai Pendeta Julia suruhna ka aku ku lebe. Jadi, aku gelarku Heri Palona, Tarigan Sibero, bere-bere Ginting Munte, kempu Tarigan Gersang. Jadi, kami runggun Serang Cilegon nari. Jadi, tahun 2013 sampai 2018, Pendeta Julia Pratena Beru Tarigan, M.Si., enda ngelai i GBKP Runggun Serang Cilegon. Nande i tengah-tengah jabu enda tergelar Novita Ambar Uma, impalku, jumpa impal, beru Ginting Munte. Kami asal, adi aku asal i Kuta Mbelin, Mbetong, Kecamatan Juhar. Jadi, adi apai kam mungkin anak Singalor Lau, rurunku Kawas, mekap Tarigan Sibero. Jadi kami ku jenda, e mekap tedeh ate, anak kekelengenta jenda sada kuliah, tergelar Grace, Beru Tarigan, ia piga tahun si lewat enggo ipindahken kami ku GBKP Runggun Jogjakarta enda. Jadi tedeh ate kami ku jenda. Mungkin endam perkenalan bas kami nari, kami tading i Cilegon. Jadi apai kam mungkin si nyebrang ku Sumatera, kita sekitar 10 kilo bas Merak nari. Ntah apai-apai kam mungkin kam runggun GBKP Jogjakarta, ntah mulih ku Sumatera pakai mobil, adi keberngin kam jah, teleponindu kami, banci kam singgah i rumah untuk istirahat sementara. Endam kuakap bas aku nari, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Yes, shalom, mejuah-juah man banta kerina. Tandaken diriku, aku Diaken Susi Elita Berubangun. Kami Runggun Depok nari, bagi kataken pendeta kami ku Jogja enda karena lit acara BPMK ras BPMR kebersamaan, nce lanjutken baba anak kami liburan ku jenda. Ya, aku bere Ginting Suka, kempu Sinulingga, je Ketaren. Naras pe ikut arah belakang ya, penggelarna Bapa Sebastian Ketaren, tapi sentabi la ku depan karena la megegeh nahe ndekah tedis jenda ya, RRB ya. Jadi aku pe petandaken salah sada bendahara umum i bas penggalangan dana renovasi GBKP Yogyakarta enda. Enda i bas aku nari, bujur, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah man banta kerina, aku pe kupetandaken diri jenda. Gelarku Herlis, beru Sitepu, bere Sembiring Milala. Bapa i tengah jabu gelarna Budi Sembiring Guru Kinayan, ipenggelari Bapa Brian Hat Gibresi Guru Kinayan. Jadi, i bas penggalangan dana nina nde agi kami enda, kuinget ka, adi piga kam mbarenda si reh bas penggalangan dana, aku salah sada si rende, isuruh perbulangen, emaku. Terus i jenda kami lit lima wari, erkiteken anak i tengah jabu, ema sada ngenca, ibereken Dibata sada ngenca, tergelar Brian, sangana ndarami ingan sekolah i jenda, mohon doandu, kerina si enggo idalanken kami, seizin Tuhan, kami sangat berharap. Enda saja kok, Bang. Ya, bujur. Sentabi sitik nari lupa aku informasikan. Aku pe alumni Atma Jaya tahun 91. Jadi aku alumni Permata Jogja enda, rasa pe aku pe guru sekolah minggu sanga jenda. Bujur. Bujur, mejuah-juah man banta kerina. Selamat hari Minggu man banta kerina. Jadi aku pe perkenalken jenda, aku gelarku Jumida beru Sembiring Pelawi. Jadi sinukur aku mergana 70. Kami tading Sidikalang, jadi kami bas runggun GBKP Sidikalang. Pendeta kami jah, Pendeta Merdiansah Ginting. Jadi pendeta kami dari jah. Jadi anak telu ipemeken Tuhan man kami. Dua dilaki, sada diberu. Si nomor sada gelarna Israel na 70. Jadi enggo erdahin ia, si nomor dua pas kuliah bahasa Rusia, si nomor telu endalah si nguda. Masuk dia kuliah bas UKDW, enggo 2 tahun jenda jurusan akuntansi. Jadi apai kam jenda, simak tutur kami, adi Sembiring ia erbapa kami ntah erturang, endam bere-berendu, endam permenndu jenda kam pagi si nemanisa jenda. Jadi bagi kami ndai khotbah pendeta pembangunan gereja nina. Jadi gereja kami pe Sidikalang pas mbangun. Jadi ula kam mbiar kerina jemaat jenda la dung. Tuhanta maha baik dan melala bas ia kai pe kalak baik Dibatata. Jadi ula kam mbiar la dung. Adi sekalak-sekalak mesera kin bagi teman ada kam sada-sada bas ndai. Jadi si sada kita beban berat. Jadi ras-ras kan menahang. Jadi gereja kami pe jah mbangun nge. Ula kam mbiar la dung, dung kerina. Nah, adi ras-rasken pasti dung kerina. Jadi enda man bandu kam jemaat Jogja jenda. Nah, erpendes man Tuhan, rezeki ula kam mbiar la lit, ula kari arah aku gelar bayar bagi utangku nindu kari bagi khotbah pendeta ndai. Ya, kerina bereken Tuhan, la lit si metahat bas Tuhan. Jadi man bandu kerina, enda man anakta jenda kutitipken man bandu, kam jadi orang tuana. Nah, mungkin aku minggu enda kari ngoli. Nah, em ya, selamat hari Minggu man banta kerina, Tuhan memberkati. Bujur. Ya, tepuk tangan sekali nari. Selamat datang i Jogja. Tandana kita enggo jumpa, enda ula nindu kenang-kenangan. Ya. Ya, bujur, ha? Ya, bujur. Lain ka sekali model. Sekali lain ka sekali model. Sembahyang. Oh, bujur. Sembahyang nari. Oh, iya. Rimpal kita. Iya, baik. Ya. Sembahyang. Ya, banci kam kundul. Jadi, ertoto kita makana kai sura-sura ku Jogja, kerina erdalan alu mehuli, bage ka pe anak-anakta bas persekolahna sikap kerina. Jadi, terakhir enda man kam pengurus Permata, pengurus Permata, sabar kita kentisik, Permatata lit atena acarana. Kami persilahkan. Oke. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, selamat hari Minggu arah kami. Jadi, piga minggu si lewat, kami Permata mengikuti acara serangkaian klasis Kronika yang dilakukan di tanggal 15 sampai 17 Juni di Surabaya kemarin. Di mana di situ, seperti perlombaan pada umumnya, kayak porseni Permata. Dan di acara ini, puji Tuhan sekali, Permata bisa membawa piala, bisa memenangkan beberapa pertandingan. Jadi ini sekalian bentuk kami untuk menyerahkan piala yang bisa kami raih di Kronika kepada gereja kita, begitu. Jadi untuk teman-teman Permata yang sudah memegang pialanya bisa maju ke depan untuk kita serahkan ke runggun kita. Mungkin itu sekian dari kami informasi dari Permata. Bujur. Oke, berapa? Oke. Sebentar. Nanti kami serahkan langsung. Kami serahkan langsung, ya. Kami serahkan ke pendeta terus. Oke, kami panggil. Ya, penyerahan pialana kari silakoken minggu depan. Gundari man bandu turang senina kami si anak baptis, banci kam ku lebe, gelah sibereken salaman, mari. Ras nande. Ya, jadi ope langa kita mulih, mari sisalami keluarga si mbaptisken anakna ndai, gelah sibereken selamat man bana. Janah jadi banci kita mulih. Mari.